Salutan ĉiuj, jen Evildea, via dio, kaj hodiaŭ nokte mi havas tre gravan novaĵon por vi. Unu el miaj fanoj, Marvin Kubosz, esperantigis novan ludon, kaj ĝi estas ege amuza ludo, kaj nun mi volas montri al vi kiel instali ĝin kaj kiel enmeti la esperantajn la esperantan tradukon por la ludo. Do unue iru al ĉi tiu retejo teeworlds.com. Ĉi tiu ludo aspektas simila al vermoj, sed fakte ĝi estas tre malsimila kaj samtempe estas ege amuza, sed mi jam diris tion. Do iru al la elŝutejo en la retejo, angle tio estas downloads, kaj tie simple elektu vian sistemon. Mi elektos Windowson. Do elŝutite simple kopiu ĉi tiun dosieron al via propra dosiero. Kaj jen la ludo, ĝi estas preta, sed nun vi devas esperantigi ĝin. Kaj por fari tion, vi devas iri al alia retejo. Nun iru al ĉi tiu retejo, file dropper, per la ligilo kiun mi enmetos en la priskribon de ĉi tiu filmeto, kaj tiam elektu elŝutu la dosieron kaj kompreneble enmetu la kodon. Kaj nun la traduko por la ludo estas elŝutita, kaj vi simple devas kopii ĝin al la dosiero kiun vi enmetis la ludon. Do mi nun estas en la dosierujo kien mi instalis la ludon, sed mi devas iri al la lingva dosierujo en la data dosierujo. Do mi iros tien kaj mi kopiios la dosieron. Kaj nun vi povas vidi ke ĝi diras Esperanto translation, kiu simple estas traduko. Kaj nun vi devas anstataŭigi unu el la aliaj lingvoj per la Esperanto traduko. Do ekzemple mi elektos la germanan kaj mi simple forigos ĝin, kaj tiam mi renomos la esperantan dosieron al la germana. Do, farite, kaj nun mi povas ludi la ludon. Kaj kompreneble mi volas montri iom da la ludo nun al vi ĉiuj. Do jen la ludo. Kiam vi unue lanĉis ĝin, eble ĝi diros al vi kiun lingvon vi volas uzi, kaj simple elektu la lingvon kiun vi anstataŭigis per la Esperanta traduko. Sed tiam vi vidos ĉi tiun bildon, kaj kompreneble vi volas uzi la interreton, sed estas kelkaj aliaj agordoj ĉi tie, kaj vi volas trovi ludon kiu ne estas plena kaj havas kelkaj spacoj, sed ankaŭ havas kelkajn ludantojn. Do kiel vi povas vidi, ĉi tiun ludon jam havas tri ludantojn. Do mi konektos al la ludo kaj mi ludos. Kaj kiel vi povas vidi, mi estas ĉi tiu pilko kaj estas malamikoj tie. Ho ve, kaj vi devas esti iom zorigema, ĉar estas ŝajnas facila ludo, sed fakte ĝi estas ege malfacila. Estas pafilon, hokon, kaj vi povas gajni aliajn pafilojn, kaj mi jam estas mortigita. Fek, mi volas tion. Ho fek, fek, ĉu mi jam mortis? Mi ĵus pafis lin. Bonege, alia papilo tie. Do, se vi ŝatis ĉi tiun ludon, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trafos vin kaj mi metos mian hokon en vin. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon. Ili estas Lupe, Jzknuckles, SC, kaj Shayne. Kaj precipe mi volas danki la tradukiston de ĉi tiu ludo al Esperanto, Marvin Kubosz. Do danku lin en la komentejo sube, ĉar ni bezonas multe pli da homoj aktivaj kiel li.